Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law, dai ni kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga punra, nam up kamung tup na, wenyi lusha sha hpa gaw, lam lahkawng ngu ai hpe hkyen da nngai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, shi hpan tawn da ai shinggyim masha ni yawng hpe, shi hpang de bai du zup kahkyin wa na ra nga ai. Dai majaw, madun matsun ai lam matsun, jep ai tara jaw da sai, makam masham hpung ni hpe san tawn da sai. Dai ni gaw, hpan da Madu Yehowa Karai Kasang hpang de bai du wa hkra, hkye hkrang la hkrum hkra, lawt lam lu hkra, awng dang ai ni tai hkra, matsun madun ya nga ai, sharin ya nga ai, anhte a sharin sara ni re ai hpe mungga hta tsun da nga ai. Dai gaw, Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 24 hta, dai rai nna, anhte gaw makam masham hte dinghpring wa u ga, anhte hpe Hkristu hpang de shangun dat na jep ai tara gaw, anhte a sharin sara tai wa sai, nga ai. Ndai chyum ga hta anhte shinggyim masha ni dinghpring wa na matu, hkye hkrang la hkrum na matu, jep ai tara ngu ai hte Hkristu gaw lam madung rai nga ai hpe mu lu ai. Maga mi hku tsun ga nga jang, shinggyim masha ni hkye hkrang la hkrum nna, awng dang ai masha tai na matu, dinghpring wa lu na matu, lam lahkawng hpajang da ya nga ai. Dai gaw, jep ai tara lam hte chyeju tara lam re. Nambat langai, jep ai tara lam, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 10 kaji 5 hta tsun ai. Mawshe chyawm gaw, tara hku hkan galaw ai wa gaw, de a majaw asak hkrung nga lu na ra ai, nga nna, jep ai tara hte seng ai dinghpring ai lam ka da nu ai. Jep ai tara hpe n shut n shai hkan shatup lu ai ni, dinghpring na, hkye hkrang la hkrum na, ngu ai lam re. Makam masham hpung ni a matsun madun nga ai htung tara ni rai nga ai. Dai majaw, Mawshe a tara, makam masham a htung tara ni gaw, dinghpring ai lam hpe n jaw ya lu ai. Rai tim, hkye hkrang la hkrum na lam hpe sharin ya nga ai. Shingmi anga timung, masha gaw dai htung tara hpe hkum tsup hkra n dang hkan shatup nga ai. Dai majaw, jep ai tara gaw, mungkan masha yawng Hkristu hpe lu jang she, hkum tsup na re hpe sharin ya nga ai, anhte a sharin sara rai nga mali ai. Nambat lahkawng, chyeju tara lam, Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 10 kaji 4 hta tsun ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai kaw du lu mu ga, Hkristu gaw kamsham ai ni mahkra a matu mara, jep ai tara a jahtum rai nga ai. Lachyum gaw Hkristu a marang e, shi hpe hkap la kamsham ai ni kadai mung, hkye hkrang la hkrum ai masha, dinghpring ai masha tai lu na matu, Hkristu gaw jep ai tara a jahtum re. Madu Yesu Hkristu shi hkum nan mungkan masha ni a matu gawng malai hkam nna shatup da ya sai hpe, hkap la kamsham ai ni kadai mung, dinghpring ngu ya hkrum ai, Hkristu hta hpajang da ai chyeju tara lam rai nga mali ai. Roma daw kaba 10 kaji 3 hta tsun ai. Jep ai tara hkan shadik ai masha ni dinghpring ai kaw n dep lu ai, n dinghpring wa lu ai, nga. Dai majaw, hkye hkrang la lam hpe jaw ya lu ai lam madung gaw, Madu Yesu Hkristu chyu sha re. Galati daw kaba 3 kaji 24 hta tsun shaleng da sai hte maren, jep ai tara gaw anhte shinggyim masha ni yawng, Madu Yesu Hkristu gawng malai shatup da ya sai magam lam hpe kamsham ai makam masham hte dinghpring wa u ga, hkye hkrang la hkrum u ga, Hkristu hpang de du hkra shangun dat ai matsun nga ai, anhte a sharin sara rai nga ai, nga. Dai majaw, anhte a sharin sara, makam masham hpung a matsun tara, madun matsun nga ai lam hte maren, Madu Yesu Hkristu ngu ai lam, chyeju tara lam hpe hkap la kamsham yin la nna, dinghpring ai ni, hkum tsup hpunda dep ai ni, atai nga ga, madat na la aten jaw ai ni yawng, Yehowa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hkam la lu myit ga, ngu nna, wenyi n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga. Hkying shagu kamsham nga na, ga leng hta timung kam nga, kamsham ni n law la tim, Yesu hpe kam jang ram sai. Hkying shagu nang hpe chyu sha, kamsham let manoi nga na, hpa amu du wa rai tim, Yesu hpe kam jang ram sai. Nye myit ni tsin tsin yang hta, jaw pra wenyi htoi san yang, lam san seng kataw n ga, Yesu hpe kam jang ram sai. Hkying shagu nang hpe chyu sha,